Iyol ngem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Yer ka Lahadi u sha 29 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv Zua. Nyian a lu sha zwa u Reverend Father Solomon Batimi. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima, m sugh ne za van ken Lahadi u sha 29 ken inyom i Av, shighe u gbilinii. Ken Lahadi ne akaaôron ase jimin cii nga wan se kwagh sha hange hange u den anmgbian a kwaghbo. Ken kwaghôron u hiihii u ken Ecclesiasticus, a hii kaan a vese wan nahan er: Wan kwagh ken ishima, man shi ishima i nyion ka akaa ka a yer ken vange u isholibo yô. Man ka a yer yô, akaa ne jimin cii ka a na nan. Nan lu a ishima i nyion i keren gbenda u nan kpa nan er nyi kwagh, nahan or er sha ci u anmgbian ugen kpaa i vihi nan yô. Kpa kwaghôron u ngu wan se kwagh man kaan a vese nahan, aluer se er nahan yô, Ter kpaa una er nyi kwagh, una or er sha a vese. Man nenge ase, aluer Ter una wa afereka ase ikyo yô, se fatyô u tilen sha je kpa. U kaan a vese wan nahan er ka hange hange u se er nyi kwagh, se been u er wen kpaa, ka u de se zum u ka se va a, man se va hen a na nahan. A zungwe se sha akaa ase jimin cii sha ci u a wa ishima man mlu u Aôndo jimin cii yô, ka u se er nyi kwagh, se saa ga, kpa ka u ma se hide hen a ma u yima se, er se cii se va ember vea na ken iengem i tartor yô. Nahan akaaôron a wan se kwagh sha hange hange u den anmgbian a kwaghbo. Ka nahan kwaghôron u sha uhar kpa u kaan nahan er u môm wase kpaa yô, nan ngu a uma u eren sha er nan soo ga, sha ci u se lu uma shin se kpe je kpaa yô, se mba nyi kwagh, kwagh u Ter, se umbur doo doo, se mba ikyav ki Ter hii sha mshighe u er nyi kwagh, gbase la je. Se ungwa a gbase ken ibeen na. Se gba ken kwaghbo je kpaa yô, zungwe se mhôônom de se kera. Se kpaa se lumun se nyôr u lu ônov nav sha iyange i se haa hanma mlu u isholibo man hanma kwagh tar er sha mlu u Aôndo a jimin cii, se na jighjigh na man se lumun u nyôron ken nongo ne sha sakramentu u batisema. Nahan hingen yô, gba se er nyi kwagh, se zende zende u Ter sha u been wen, man kwagh shin ken gbenda môm u se been un yô, ka u eren nyi kwagh, u den anmgbianev a akaabo. Ivangeli man ingyôr se wan kaan a vese nahan er, aluer se lumun u den anmgbian a kwaghbo ga yô, kwagh u anmgbian ne, iyange i a kohol na shin u kohol tom na ne, se kpaa aluer se kar gbenda la, kape a tser se a tser vough je la. Kpa yô, aluer se er nyi kwagh, se den anmgbianev asev a akaabo jimin cii yô, se hingir ônov mba Aôndo, se kpa Ter una er nyi kwagh, una zungwe se mhôônom. Se umbur doo doo yô, ken msen u Ter wase u lu sha ka se tôndo zwa a Aôndo, se kaa nahan er, de se asorabo ase, er se kpaa se de mbagenev a mi yô. Nahan ken mlu la yô, ka u kaan a Aôndo er, aluer se de de anmgbianev a kwaghbo ga, we Aôndo kpa de eren nyi kwagh, de deen se a mi ga je la. Man aluer Ter nahan de se kwaghbo ga yô, shi se war je kpa. Se yô, anmgbianev, man se ungwa ikan i Yesu Kristu ôron se kwagh ne, a yer se ga. A kaa a vese wang, aluer se de ga yô, se kpa kape a er nyi kwagh, a haa se je la. Man se lu mban wan ikan i Yesu Kristu, de anmgbianev asev jimin cii a akaabo, er se kpa se kuma u ve nyôron ken iengem i Aôndo. ken dooshima na a ver sha ci wase la yô. Anmgbianev av, se sugh Fada Solomon kpishi sha Loho u Dedoo u u wa ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem man ken atô u asema ase, man a na er se ongo mo nahan se haa ma iyol ga, se due a ma, man se kpaa se pase ken akuraior na, Loho ne ua samber sha tar u a er yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, lu Lahadi a doon.